O huda sere kito ku jomme naxa, sere be sanko ganta sere su maxa. O kudo sere taxu sowoye maxa, sere be ganta sanko soninko maxa. Saxinte ɲaana nanti ke ni Joliot si korosindana xoore quoi. Aha ga Max Limiano siya korosini di. N kama, Allahu yanpani maxa ŋede junubu xoro beni ɲa. Kafalle na maxa daga ɲa futuxindana ya. N kama, lesme ŋa a gobon kamma ŋa de. Na xawa kurnu ya ba, walla xa kille tana dono ŋan xaw bakkate. N kama, an duŋe n killen koyi ŋa. An ɲandi ndin kappallo mon kiɲa ma yere kundu. Maxa wo kuma an nema ŋa fo kebe ga toxo gelle o wuyun fo kutu ŋa. N kama, toran ɲimmuku yan kata fofo suda yere. Kambireni an ŋi sasen xosono, a da ŋi sembe lexena ŋa gurjana. N kama, fonkinoya ŋedi kebe layidu lego danga. Hey, n pase fen da ɲa batte. Har taxum doke, ewa. Julius Cross na nan fageri. Vinicius, Allah fo deberini ba. Haga sefene da ɲa batendi. Sigi na da ɲa de. Xa xibar xoro ŋa fagi maxa da ɲimmanke. Aha, ga mulla ni ɲamere ɲa kuta ba. Nke? Aha. Ay, ɲimmanke. Nke nti mulla nga ɲamere kuta. Nda ŋori, an fa ga ɲi sukando Maximiliano si batendi. Ay, ɲimmanke, ndagi yile debin palle keta, ngi daga fini yogo ni deberi. Na ha sunta kuteye ke di. O kuyi mo haga mulla Maximiliano si jambe ke wona sebetiya. Nzime maxandi an haga daga do ke xibare ya batendi. Yali ma ŋotu ba ɲimmanke. Nke faga golini Julius a danŋa wo. Ke ŋani nga sikene da tabatum batte. Allah wa tuga do ni hilli kita sasandi kundu. Agi heti tuga do bane. Mane torani ke ŋa di. Kenti torandini, kenti torandini, ɲimmanke. N faga ko ŋa nda ŋa ɲimmanke. N sukke da batte ŋa maga jofene Angelos gide ke. Angelos. Yaba, ok. Gide yani a faga Philadelphia kara ki yinma. A ki jofene nta a xosoro gidin kappen noxo. Ɲimman mugutin torun filli a ga Masihi fin xorondin. A yille Allah xilli xadi a ga na ko ba ɲimmanke. An xanne ɲanxande ti. A ɲi manne koŋo. A ɲa Allah xilli a ga tini. A ɲa honne di, a ɲa honne. Basi ganko ko gobu ɲa ha i to yere batendi, i gana mugu suwan ŋa rono bone noxondi. Ke ŋana ɲa su yalŋe ŋa kampine bake konsa noxondi. Xo ɲimmanke Maximilianos na wuru ba? A ɲa honne, a ɲa honne yigo ke. Simme maxa, fi gebi gebe a tuwaxun na maxa. Anta law ɲana Maximilianos na wura ba? A xibaru be go ku maxandi. Ke ŋa koyini nanti moxo rexen ta maxandi. Ke ti a xibaarun ŋa haxa maxa ya. Ŋa kebe to danga di, a yan gaba, an da ɲiman ke jeliya siga kebe to xibaarun ŋa di. Xa nta ya dana ŋi ɲimen ta xane di. Xa ŋa tu moxo be yigo ke di kiltiyano si kalle yigo ɲani. A da naxan cinte ɲani sigara xore wa maxa ŋa Roma noxo ke di. Sara bane be gila yimen ta xane di kene jeliyo siya. Eywa, a soro. Yo mana nan ke ŋanti ken xibaare kono Julius da. Na toxoti ku sarandan bu suturundi muxawa de. Ka halle i wutini nalli sede ti ho kebe ŋa konŋo di. Sere haqilanten ta bone xilli kati du. A soro, a ko nda. N xa na daga ko xirse Julius da. Sharti. An na maxin toxon ko di. Ni ke ɲi na legenan danga. Nda la yidi ŋutu. A siro, wala nta masla ŋana yere di. Haqel, an si ŋutu an na zuke di mbatendi. A siro. Ehe, n si ke moxo ŋomundi. Dusuronne katiya sumbu, kasu ana ti xasunka, noqu sana bulle moga.